بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا متقبلا يا رب العالمين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. Кетген дерсде «فصل لربك وانحر» деген экинчи аятны тафсирин башлагъан эдик, Аллах айтса. «وانحر» дегенде, «فصل لربك وانحر». Намаз эт Аллахынга, эм да нахр эт дейди. Нахр дегени бир магъанада жертвоприношениеге айтады деген экен. Мал кесген. Экинчи магъанасында къыблагъа бурулгъан. Ючюнчю магъанасында сыртынгы тюз этген. Дейди да, андан сора къайсы магъананы алгъан эдик, Аллах айтса? من صرف العربي. Беш уахты намаз. Беш уахты намаз дейди. Алай айтады да, сёз ючюн, аны Ибн Араби айтады. دائم الدين. ومن قال إنها صلاة الصبح. Бир къауумла айтханла, эртден намазды дейди. Ол намазны юсюнден сёлешген сагъатда бир къауум айтханла, эртден намаз, бир къауум айтханла, беш уахты намаз, бир къауум айтханла, Муздалифа намаз дейди, бир къауум айтханла, гьайт намаз, хаджиликде гьайт намазгъа айтады деб, ол намаз бла «وانحر» деген магъанасыны юсюнден сёлешген экен. Кетген дерсде быланы айтхан эдик, Аллах айтса. وقال سليمان التيمي, Сулейман ат-Тайми айтады, Аллахдан разылыгъы анга болсун, يعني وارفع يديك بالدعاء إلى نحرك. Къолларынгы дуада аллынга кёлтюр деген магъанасы дейди, «وانحر» деген магъанасы. Бир магъана, энтда добавочный да. Дуа этген сагъатда къолларынгы кёлтюр дейди. Ал джанынга. «نحرك» дегени ал джанынга дейди. Муну юсюнден бусагъатда бизде джайылгъан хапарла, немеди, къол кёлтюрген бидгъады, олду, буду зат деген барысы основасы джокъду. Сахих хадисле, 100-ге джууукъ хадис бар. Къолун кёлтюрген да, бетинге сылагъанны юсюнден да. Окъургъа излеген, излерге, табаргъа излеген, аланы табарыкъды. Амма ким болса да биреулени сёзюне тынгылаб, анга кёре динде ол бар, джокъ дей тебресе, анга мукъаллид дейле. Мукъаллид дегени слепой, неме, подражание да, орусча, слепой подражаниеге. Алимлени основной, кёбюсю слепой подражание уллу гюнахланы бирине санагъанла. Аль-аси дейле, бир къауум айтханла, куфр дейле даже. Нек десенг, хапары болмагъанлай динден чыгъыб кетерге боллукъду, слепой подражаниясы бар. Биреулен терс ангылатханына кёре, ол терс ангылатханны основагъа алыб, биреулени сёзюн, Аллахны аятын, Къуранын, Пайгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам хадисин тюл, биреулени мнениясын основагъа алыб, ол адамны гяуур сёз да чыгъыб ауузундан, неда куфр сёз да, неда куфр мнение бла келиб, анга слепой тынгылаб, ол затны этген болса, ол куфргъа кириб кетерге боллукъду деб, бир къауумлары алай айтханла. А так, общий мнениясы учёныйлени, слепой последовательлиги адамгъа ол уллу гюнахланы бириди деб алай айтханла. Поэтому затны айтхан сагъатда эркинлиги барды, къайдан алгъанса деб сорургъа, например. Къалайда барды экен ол зат деб сорургъа эркинлиги барды, билир ючюн. Амма билирге излемегенлей соргъан сагъатда, билими болмагъан адам, сёз ючюн, хапары джокъду динден, билими джокъду, Къуран не болгъанын да билмейди, окъугъан да этмегенди, Пайгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам хадислеринден да джокъду. Ол сагъатда не этеди? Билими болмагъаннга такълид, алимлени такълид этерге болады дегенле. Разница не затда? Алимлени дегени ол муджтахидлени, Абу Ханифача, Шафиича, муджтахид, уллу муджтахидлени. Аланы мнениялары бла, айтыргъа, далилни сормагъанлай, хапары болмагъан адам, далил не болгъанындан хапары болмагъан адам, аллай муджтахидни айтханы бла джюрюрге болады дейле. Амма такълидуль аъма, слепой неме, сагъыш, къайдан да алгъанды, къайдан келгенди, и сёлешген адам да кимди, андан да сагъыш джокъду. Просто сёлешгени меннге бир таб джарашады, сёлешгенин бир бек джаратама деб, ол затха ышаныб, аны сёзлерине таянса, анга такълидуль аъма дейле. Слепой подражаниеге айтылады анга ол. Ол себебден анга алимлени кёбюсю уллу гюнахладан бириди деб алай айталла, Аллахдан разылыкъ анга болсун. Аланы биринден бу къолну кёлтюргенни юсюнде бир къауум адамла джокъду, бидгъат деген, ол явный Пайгъамбар саллаллаху алейхи ва салламны сюннетине къаршы баргъан сёзледиле. Пайгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам сюннетинде 100 дуа, хадисге джууукъ барды, къолларын кёлтюргенде и бетин сылагъанда биргелей, аланы къошсанг, алай бир хадис келген этеди, Аллах айтса. Ол себебден Сулейман ат-Тайми да айтады, радияллаху анху, «وانحر» дегени къолларынгы кёлтюр дейди, намаз этген сагъатынгда дейди. وقيل فصل معناه, намаз эт деген магъанасы дейди. «واعبد», къуллукъ эт деген магъанасы, дейди. Къуру намаз тюл, намаз да, зекят да, ораза да, ашхылыкъгъа буюргъан, аманлыкъдан тыйгъан. «ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر», дейди Аллаху Тагъала. Ичигизден аллай уммет болугъуз, дейди. Ашхылыкъгъа чакъырып, игиликге буюруп, аманлыкъдан тыйгъанла, дейди. Муну фарызды деген Файгъамбар алейхиссалату уассалам. Борчду деген хар адамгъа, фарыз тюл, борчду деген Файгъамбар алейхиссалату уассалам хар муслиманнга игиликге чакъырып, ашхылыкъгъа буйрукъ берген, аманлыкъдан тыйгъан. Сёз ючюн, сени намазынг къалай борч эсе, ол затынг да борчду. Мунга даъуа дейле да, Аллахха чакъырмакъ. Аллахха чакъыргъан сагъатда къалай чакъыраса? Игиликге буйрукъ бересе, юйретген этесе, аманлыкъдан тыйгъан этесе. Аны да не бла? Мудрость бла, акъыл бла. Эм да Аллаху Тагъаланы Къуранда айтылгъан аятлары бла, Файгъамбар алейхиссалату уассаламны айтылгъан хадислери бла, адамлагъа акъыл бла, акъылынгы тюз ишлетип, адамны акъылына джетерча ол аятланы, хадислени джетдирген, ол да Аллахха чакъырмакъгъа саналады. Ол себепден, «يصلون», «واعبد ربك» деп алай айтады, дейди. Аллахынга къуллукъ эт, дейди. وقال محمد بن كعب القريظي, Мухаммад ибн Каъб аль-Къурайзи айтады, бу Файгъамбар алейхиссалату уассалам сахабаларындан, «إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر» деген аятха, биз сеннге кёп затны бергенбиз, Аллахха намаз къыл, эм да инхар эт, дейди, нахр эт, дейди. يقول: «إن ناسا يصلون لغير الله وينحرون لغير الله وقد أعطيناك الكوثر». Бир къауум адамла, дейди, Аллахдан башхагъа къуллукъ этелле, дейди. Аллахдан башхагъа да жертвоприношениела, мал кеселле, дейди. «وقد أعطيناك الكوثر». Биз сеннге, дейди, кёп зат бергенбиз, дейди Аллаху Тагъала. «فلا تكونن صلاتك ولا نحرك إلا لله». Намазынг да, нахрынг да джангыз Аллах ючюн болсун, деп алай айтады, дейди. Нахр деген сёз ненча магъананы айтдыкъ да, сёз ючюн, биз къуру жертвоприношениенг деп къойсакъ, терс болады бу. Намазынг да, къыблагъа бурулгъанынг да, къолларынг кёлтюргенинг да, мал кесгенинг да, намазда сыртынг тюз этгенинг да, дуагъа къолларынг кёлтюргенинг да, барысы да, дейди, Аллах ючюн болсун, деп алай айтады. Муну айтханлыгъыды, дейди. Сёз ючюн. وقال ابن العربي, муну аллында айтды. Сёз ючюн, къара, сёзню бу ариулугъу. «يصلون لغير الله وينحرون لغير الله». Дунияда, бусагъатда дуния башында Аллах ючюн деп къуллукъ этгенми кёпдю, Аллахдан башхагъа къуллукъ этгенми кёпдю, сёз ючюн, бусагъатда бизде? Э? Аллахдан башхагъа къуллукъ этген кёпдю, что интересно, не? Адам баласына, э? Къалайды? Хо, къуру Къытаймы дейсе, Индиямы дейсе, сёз ючюн, Япония. Ненча, Япониямы дейсе, была, адамны кёбю, кёзюнге шайтан къалай аджашдырады? Къыямат кюн Аллахны аллында айтхан эди, дейди. Мен быладан узакъма, дейди. Мен быладан узакъма, дейди. Мен сизни танымайма, дейди, къыямат кюн Аллахха, сёз ючюн. Дунияда да асылыкъ этеди, ахырат кюнде да атхан этеди быланы. Ой, мен сизден тюлме, сиз менден тюлсюз, кетигиз ары, мен сизге джангы сёз айтханма. Аллах да айтхан эди сизге сёз, Аллахха тынгыламай, меннге нек тынгылагъансыз деп. Алай айтады, дейди. Амма Аллаху Тагъала сеннге кёп зат берген, дейди. Кёзюгюз да, Аллаху Тагъала кёп зат берген Файгъамбар алейхиссалату уассаламгъа. Бу себепден, дейди, къуллугъунг да, нахрынг да Аллах ючюн болсун деп, алай айтады. وقال ابن العربي. Ибн Араби айтады, Абу Бакр ибн Араби, бу малики мазхабдан, уллу тафсирледен бири. «والذي عندي أنه أراد». Мени мнением былайды, дейди, бу затны юсюнден. Бу аятны юсюнден мнением былайды, дейди. Ибн Араби кеси, биз Къуртуби тафсирден алабыз да, в основном, сёз ючюн, Къуртуби тафсиринде, Къуртуби, имам Къуртубини основной упираться этген адамларындан бириди Ибн Араби. Сёз ючюн. Нек десенг, Къуртуби да малики мазхабды, кеси да Къуртубадан, Испаниядан. Ибн Араби да малики мазхаб болгъанды, кеси да Къуртубадан болгъан. Сора бу школаны, тафсир школаны джайгъанланы биринден дуниягъа да, эм да Испанияда джайгъанладан бири Ибн Арабиди. Сёз ючюн, Абу Бакр ибн Араби, уллу алимледен, терен алимледен. Аны бу айтады, Ибн Араби кесини немесин айтады. Бу Мухиддин ибн Араби тюлдю, Абу Бакр ибн Араби. Айтады: «الذي عندي أنه أراد». Меннге магъанам, мен сагъыш этген магъана олду, дейди. «اعبد ربك». Мен сагъыш этген магъана деп айтыргъа джараймы муфассирге, сёз ючюн? Бола болур. Э? Бола болур. Къалай? Бу упираться этген затлары бар эсе. Мени мнением дерге. Упираться этген затлары бар эсе, бола болур. Ха. Как муфассирча болады да? Ну да. Мухаддисге боламы, мени магъанам деп айтыргъа? Ой. Мухаддис. Мухаддис собирать этеди хадисни. О, шарх этсе? Хы. Шарх этсе бола болур. Бухари шарх этген? Этмегенди огъай. Ол джыйгъан этген. Муслим этген? Они собиратели хадисов. Абу Дауд этгенмиди? Этмеген. Насаи этгенмиди? Они собирали. Хы, ала джыйгъан этгенди. Хы. Хадисни джыйгъан этгенди. Мен не дерге боламы? Не? Боламы дейди, да, боламы. Кимге? Мухаддислеге боламы, мени мнением дерге. Бухари айтмагъан, мени мнением деб, сёз ючюн. Хы. Бухари джыйгъан этген. Муслим айтмагъан, не? Албани деб. Бухари да джыйгъан этген. Былай мнение орун джокъду да, Бухари джыйгъан этеди муну. Муслим да джыйгъан этген. Джангыз мнениясын айтхан ким болгъанды? Албани ол. Ой, Албани ол кеч келгенлей. Мнениясын айтхан имам Ахмад болгъан. Аха, да. Имам Ахмад нетгенди, мнениясын айтханда, не болгъанды? Мазхаб къурагъан. Ол фикх. Мнениясы айтылгъанда мазхаб къуралгъан. Мнение айтылгъан сагъатда мазхаб къуралмай мадар джокъду. Ангылай аламысыз аны? Сёз ючюн, Аллаху Тааланы Къуранда Аллахха бирлигине ийнаныгъыз десе, ол бирлигине ийнаныгъыз дегенде мнение бармы учёныйледе? Основалада джокъду да, бир да мнение, сёз ючюн. Аллахны китабларында мнение бармыды? Джокъду. Аллахны мёлеклеринде бармы мнение? Джокъду. Къадарында бармыды мнение? Джокъду. Къыямат кюнюнде бармы мнение? Джокъду. Болургъа боллукъду, болмазгъа боллукъду, джокъду. Шафаатда бармы мнение? Джокъду. Джокъду. Ахлу суннада джокъду боллугъу. Аны боллугъуна шекли болгъан киши да джокъду. Фарз. Сёз ючюн. Аны кибик основалада мнение джокъду. Основалада бары да бирдиле. Разногласия джокъду биринде да. Мухаддисинде да, факихинде да, калямда да, барында да джокъду мнение. Мнение чыкъгъан затда мазхаб чыкъмай мадар джокъду. Мазхабла мнениеге опираться этгенле барысы да. Ол себебден имам Ахмадны мазхабы тюздю, къалгъан мазхаб терсди дерге ол телиликди. Потому что ол мнениясына кёре айтханды, бу да мнениясына кёре айтханды. Мнение деген не затды? Къайдан чыкъгъан была мнениялары? Юйде джатыб, сагъыш этиб, андан чыгъаргъанла. Джыйылгъан информациядан мнение чыгъаргъанла была. Сёз ючюн, Къуран аятладан, хадиследен, случайладан, тюрлю-тюрлю затладан быланы кирген информацияларына биз тюшюбюзде кёрмегенбиз, джамагъат. Была достигать этген информациялагъа бу учёныйле да, имам Ахмад да, имам Шафии да, Абу Ханифа да, Малики да, Аузаи да, Саури да, къайсы бирин да айт, сёз ючюн, Табари дейсе, была джетген информацияны китабларын къолубузгъа келтирмегенбиз биз. Окъуб чыкъгъанда джазгъанларын затны. Бюгюнлюкде не этебиз? Имам Ахмадны немеси, мазхабы, Абу Ханифа мазхабындан эсе игиди. Шафииники Ханбалиден эсе игиди. Къайдан алдынг сен муну, джаш? Аланы немелерин окъуб чыгъаргъанса барысын да. Сюзгенми этгенсе, опять-таки слепой подражание ким болса сёзюне. Мазхаб къурагъан мнениеге опираться этмей мадары джокъду. Мазхаб къурагъан адам мнениеге опираться этмей мадары джокъду. Поэтому, если мнениеге опираться этген эсе, талай затдан бир мнение чыгъаргъан эсе, анда мазхаб бар. Не да бир мазхабха тынгылагъан этеди. Ол себебден тафсирде мнение къалай чыгъарылады? Тафсирде переход, немеле, информацияны передачасы хадисдеча тюлдю. Тафсирде намного упрощённый. Ол себебден не тюрлю джанда алгъан сагъатында информация алгъанда, сёз ючюн, къуру Табариде окъусанг, къуру бу аятны юсюнде бир талай страницаны адамланы мнениелери келтирип барады. Сахабаланы зат, сахабаланы, табиинлени, къалгъанланы барысы. Сора аланы арасындан информация бир джерге джыйылгъандан сора не этеди? Аны да сюзет, муну да сюзет, ол да алай болгъан, бу да алай болгъан, былай болгъан дейди, ортада бир затны чыгъарыргъа кюрешеди. Ещё айтады, бу Табариге къара, сёз ючюн. Мен бу китап джазгъан сагъатда доказательство деп джазмагъанма, дейди. Табари. 35 тысяч хадис риваятны джазады да, тафсирде. 35 тысяч риваят джазады да. И не дейди? Мен муну далилге санамайма, дейди. Бизде юч хадисни окъусакъ, бизден тюз джокъ деп алай сагъыш этебиз. Бизде алайды да, юч хадисни окъуса, мен далилим бар деп турады. Далилни къайдан алгъанса, ким передавать этгенди, аны магъанасы къачан, неге келеди, къайсы себеп айтхан Файгъамбар алейхиссалату уассалам, муну юсюнден имамла не дегенле, кимде сахихди, кимде къарыусузду, кимде приниматься этилемди, кимде этилмеймди, сагъышы джокъду. Мунга ким эсе да, бу джаратхан биреулен, ол сёлешген бек джаратхан интернетде, бу джаратхан биреулен, бундан сора джокъду деп алай айтхан. Беда мында да неме, слепой подражание исламда проблемады ол. Слепой подражать этерге джарамайды. Слепой этерге излейсенг, муджтахидлени эт, ала потому что джыйгъан этгенле бир джерге. Ансы кого попало слепой этген, ол опасно, орусча айтсакъ. Ол себепден имам Табари не дейди? Мен бу тафсирни джыйгъан сагъатда, дейди, адамлагъа немеге худжа этип чыгъармагъанма, дейди. Худжа дегени былай, довод. исключительный доказательство да. Буду тюз, андан сора джокъ деб айтмагъанма, дейди. Мени джыйгъаным, дейди, информацияны джыйгъанма, дейди. Не джазыла эсе аны юсюнден, мени ызымдан келгенле аны сюзе барырла деб айтады. Мени ызымдан келгенле аны сюзе барырла деб айтады. Сёз ючюн, тюзюн айтыргъа, мен Табарини окъуб бошамагъанма ахырына дери. Сёз ючюн да, Табарини китабын мен тафсирин джангыз да окъуб бошамагъанма. Тафсири 24 том бар Табарини. 24 том тафсирни окъуб бошамасанг, тафсирни юсюнден сёлеширге, неда Табарини тафсирини юсюнден сёлеширге бир кесек, эм джукъасы эсе, айыбды, сёз ючюн да, сёз ючюн. Амма къуру тафсирни окъумагъанлай, хасалай билимни юсюнден Табарини не затны айтырыкъса. Неда имам Ахмадны Муснады, имам Ахмадны биз имам Ахмадны алай тюзге санайбыз деб тургъан. Имам Ахмадны Муснадын окъугъанмыса вообще? Или имам Ахмадны Муснадында ненча хадис джазылады, билемисе вообще? Или имам Ахмадны Муснадында ненча томдан составлять этгенди? Билемисе, эшитгенмисе ол зат? Эшитмеген, да айыбды ол затда сёлеширге. Значит, ётюрюкдю сеннге имам Ахмадха преданностинг. Алдагъан этесе. Алдагъан, потому что ким болса да сеннге къулагъынга олтургъанды да табыракъ. Кеси да ол сен сюйген затланы сёлешгенди да, и сен да ол сёлешген затланы сёлешиб айланаса хар кимге. Сен керти сюйгенинг болса имам Ахмадны, эм биринчи туугъандан башлаб, ёлгенине дери ким болгъанын биллигинг, андан сора хотя бы основагъа салыннган Муснад имам Ахмадда ненча хадис джазылады, аны билирге керек боллугъунг. Ненча хадис. Шо окъугъанны юсюнден сёлешмейме. Окъугъанны юсюнден сёлешинмейди. Просто числосун бил, ненча джазылгъанын да. Былайда чот джашла, сёз ючюн. Бусагъатда билими болмагъан билимлеге чыкъгъанды, билимле да джахиллеге чыгъаргъа боллукъду. Потому что бу джахиллени ишлериди. Джахилле кесинден бек билгенни сюймейле. Ол джахилине разы болгъан. Джахиллигине разы болгъан, кесинден бек сюйгенни, билген, билими болгъанны сюймейле. Амма джахиллигин ангылаб, билим алыргъа излеген, ол кесинден ким бек билим бар эсе, ол адамны излеб табмай къоймагъанла, сёз ючюн, андан билим алыр ючюн. Мына Мусагъа Аллах Таала: «Сен билмегенинги неге айтаса? Бар». Адресин айтханмыды Аллах Таала? Къайры барыргъа керек болгъан? Къобан джагъагъа. Бар дей, суу джагъасында табарса деген. 1 километрми, 2 километрми, 100 километрми? Къалай баргъанын айтмагъанды Аллах Таала, бар деген. Бар, табарса. Всё, Муса алейхиссалам чыгъыб барыб тургъан, тохтаусуз. Барыб, барыб, барыб. Риуаятлада кёб тюрлю риуаятла келе, бир сыйлы айталла. Таягъы ашалгъан этген дейди, асыры кёб джюрюгенде. Сёз ючюн. Чурукълары джыртылгъан этген дейди, асыры кёб баргъан. И кесинде аллай сёзю бар дейди Мусаны. Аллахны джолуна чыкъгъан сагъатынгда, дейди, темир чурукъларынг болуб, ала ашалгъынчы, таягъынг темир болуб, ол джокъ болгъунча ашалыб, аллай бир джюрю деб алай айтхан дейди Муса алейхиссалам. Аягъынгда темир чурукъларынг болуб, ол ашалгъынчы, дейди, къолунгда темир таягъынг болуб, ол тюб болгъунчу ашалыб, аллай бирин айлан деген, сёз ючюн. Ол себебден былайды, Аллах Таала кеси тюзетсин. Ол себебден айтады, Ибн Араби айтады: «والذي عندي», бу сёзню магъанасыны теренлигин ангылатама. Менде уа, дейди, муну магъанасы. Ол менде уа бу магъана дер ючюн къаллай бир затха келгенди Абу Бакр Ибн Араби. Къаллай бир зат окъугъанды, ол мнениени айтыр ючюн, сёз ючюн. Бусагъатда къалайды, межгитде олтурду, биреулен ат башындан сорса, бу да ат башындан джууаб берирге хап-хазыр. Бармыды, джокъмуду, окъугъанмыса, окъумагъанмыса, «أعجلكم إلى الفتوى أعجلكم إلى النار» деген Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам. Ауаз айтыргъа ашыкъгъанларыгъыз, дейди, джаханимге ашыгъасыз деген, саллаллаху алейхи ва саллам. Фатва берирге ашыкъгъанла. Фатва берирге ашыкъгъанла, дейди, джаханимге ашыгъасыз деб алай айтады. «اعبد ربك», алай айтады, Аллахынга къуллукъ эт, дейди. «وانحر له», эм да аны ючюн кес, дейди. Айтыргъа, нахр эт. «فلا يكن عملك إلا لمن خصك بالكوثر». Сен этген ишинг, дейди, сени Каусаргъа ким энчи этген эсе, аны ючюн болсун, дейди, Аллах ючюн. «وبالحري أن يكون جميع العمل يوازي هذه الخصوصية من الكوثر». Бир ишде, дейди, къаллай бир ашхылыкъ ишле барысы да бир джерге джыйылсала, дейди, ол сеннге берилген Каусарны къатында джукъ да тюлдю, дейди. Дунияда не къадар ашхы иш ишленсе да, дейди, барысын бир джерге къошсанг да, дейди, Аллах Таала сеннге берген Каусарны къатында джукъ да тюлдю, дейди. «وهو الخير الكثير». Ол кёб ашхылыкъды, дейди. «الذي أعطاكه الله». Аллах сеннге берген ашхылыкъладан, дейди. «أو النهر الذي طينه مسك». Не да Аллах Таала сеннге берген суу, дейди, джаннетде, аны топурагъы мискден, дейди. «وعدد آنيته نجوم السماء». Амма аны сауутлары, дейди, кёкде ненча джулдуз бар эсе, аллай бир, дейди. «أما أن يوازي هذا الصلاة يوم النحر». Амма, дейди, къурман кюн этген намазынга не зат орнун алыргъа боллукъду, дейди. «وذبح كبش أو بقرة أو بدنة», не да кесген малынгы, къой болсун, тууар болсун, тюе болсун, فذلك يبعد في التقدير والتدبير وموازنة الثواب للعبادة. Бу, дейди, къалай тюрлю къарасанг да, дейди, Аллах сеннге берген ашхылыкъла бу къуллукълада адамланы этген ишлеринден барысындан да хайырлы болады, дейди. والله أعلم, дейди. Ахырында не дейди? والله أعلم. Аллахды билген, дейди. Мени сагъышым былайды, дейди. Тюзюн Аллах биледи, деп алай айтады. Экинчи магъана айтады. Эм былайда немени юсюнден барады да, малланы юсюнден, кесгенни юсюнден, былайда кёп тюрлю мненияланы айтады. Мен тюзюн айтыргъа, бу тюшген заманына кёре къарасанг, Къуран аятны тюшген заманына кёре къарасанг, основа, ол основагъа алып къарагъанынг болса, былайда намаз этгеннге юретгеннге бек ушайды бу. Файгъамбар алейхиссалату уассалам намаз этип тургъанды да, ол Ибрахим алейхиссалам намазын этген дейле. А къалай намаз этгенди, Аллахды билген. Джангыз риуаятлада биринде келген, экишер, экишер рекат къылгъан дейди. Ол эки рекатын да къалай къылгъанын Аллахды билген да, сёз ючюн. Къалай къылгъан? Файгъамбар алейхиссалату уассалам биз сагъатда къылгъанчамы къылгъанды, огъесе эки рекатын башха тюрлюмю къылгъан? Эки сеждесин болгъанды, бир сеждесин болгъанды. Рукугъу болгъанмыды, болмагъанмыды? Аны, анда разногласия кёпдю. Амма мен ангылагъан «فصل لربك وانحر», бу аятлада, бу сахабаланы тафсирлерине къарагъан сагъатынгда, Аллахынга къуллукъ эт, эм да къайры буруллугъун, эм да къалай сюеллигин, сыртын къалай саллыгъын юсюнден, къолун къалай кёлтюрюрюн юсюнден, не? Къыблагъа айланнган. Хо, юретгенликге бегирек да ушагъан этеди бу, сёз ючюн. А къалгъан магъанала, бу къурман, неда намаз, айт намаз, зат дегени, ала уже муну тафсирледе айтханча, добавочный магъаналалла. Хо, бу къошулгъан магъанала. Артда основной магъанала. Ол себепден Бухариде, Муслимде да келеди, энди мал кесгенни юсюнден бара эсе разговор, аны юсюнден да бир хадислени айтайыкъ, Файгъамбар алейхиссалату уассаламны. في البخاري وغيره, Бухариде да, башхасында да келеди, дейди, Аль-Бараъ бин Азибден айтылгъанды. قال: أول ما نبدأ به في يومنا هذا أن نصلي ثم نرجع فننحر. من فعل فقد أصاب نسكنا، ومن ذبح قبل فإنما هو لحم قدمه لأهله، ليس من النسك في شيء. Ким, биз алай этебиз, дейди. Бу кюнюбюзде, дейди, Файгъамбар алейхиссалам айтады, дейди. Эм биринчи этер ишибиз ол намаз, дейди. Намаз дегени айт намазгъа айтылынады. Аны ызындан юйге къайтабыз да, дейди, малыбызны кесебиз, дейди. من فعل فقد أصاب نسكنا. Ким, дейди, былай этген эсе, ол биз айтхан къуллукъну этгенди, дейди. Айтыргъа, бу обрядны тындырды, дейди, къурманны обрядын. Биринчи намаз, экинчи мал кесген. ومن ذبح قبل, амма ким, дейди, аллында кесип къойса намазгъа дери, فإنما هو لحم قدمه لأهله, ол эт, дейди, юйдегиси ючюн болады, дейди. ليس من النسك في شيء. Амма ол къуллукълагъа бирине да саналлыкъ тюлдю ол, дейди. Айтыргъа, къурман къуллукъгъа саналмайды, дейди. Как билгенибизча, имам Шафии намазны аллында мал кесдирирге эркинлик болады деб айтханды да. Аны аллында хадисинде айтхан эди, эсигизде эсе. Биринчи, Файгъамбар алейхиссалам айтханды да, биринчи кесиб, андан сора намаз этигиз деген, артда ахырында не дегенди? Намаз этиб, андан сора кесигиз деб алай айтады. И бу аятны да основагъа алалла да, аллында намазны айтады Аллах Тагъала, дейди. فصل, биринчи намаз эт да, وانحر, андан сора малынгы кес деб, Аллах Тагъала айтхан себебли, дейди. Ол себебден общий иджмаъда немеледи, алимледе биринчи намаз къылынады, андан сора мал кесиледи деб алай айтады. Энтда башха магъана бергенлери былайда неди? أما ما روى عن علي عليه السلام, Али ибн Аби Талиб радияллаху анху, мен бу мнениягъа джетгинчи айтыб эдим. Сёз ючюн, Алиден айтады. Сагъатда мен айтханны. Али не дейди? Аллахдан разы болгъан болсун. فصل لربك وانحر деген сёзню магъанасы, дейди: ودع اليمين على الشمال في الصلاة. خرجه الدارقطني. Намаз къылгъан сагъатда, дейди, онг къолунгу сол къолунга сал намазда, деб алай айтады, дейди. وانحر дегени онг къолунгу сол къолунга сал деб алай айтады, дейди. Имам Али. Даракъутни келтиреди. Не? Даракъутни келтиреди ол хадисни. Даракъутниде келеди, хо. فقد اختلف علماؤنا في ذلك على ثلاثة الأقوال. Алимлерибиз, дейди, бу затны юсюнде юч затха тюрленнген. Ким айтады алимле деб, в основном малики мазхаб айтады. Малики мазхабны мнениясын эшитирге излей эсегиз, айтайым, алай айтсакъ. Малики мазхабда мнение не дейле? الأول: لا توضع فريضة ولا نافلة. Намазда фарызгъа, сюннетге чыкъсанг да, сюелсенг да, дейди, къол чырмалмайды деб айтылады. Маликиде. Биринчи мнениясы, онг къолунгу сол къолунга салгъан, къол чырмагъан, къол байлагъан, вообще, малики мазхабда не фарызда, не сюннетде джокъ, дейди. Бу биринчиси. ولا يجوز في الفرض من باب الاعتماد، لأن ذلك من بعض الاعتماد. ولا يجوز في الفرض، ولا يستحب في النفل. Айталла, дейди, намазда вообще джарамайды, дейди, къолларынг байларгъа. Сюннетде да иги тюлдю, дейди. Сёз ючюн магъанасы. لا يفعلها في الفريضة. Экинчиси, لا يفعلها في الفريضة ويفعلها في النافلة استعانة. Фарызда этмейди, дейди, амма нафилада этерге боллукъ, дейди. Бу малики мазхабны кесини ичинде разногласия бар. Сёз ючюн, фарызда джарамайды, дейди. Сора бирлери айтады, экинчиси, фарызда джарамайды, сюннетде боллукъду. Этерге, дейди. لأنه موضع الترخص. Нек десенг, нафилада, дейди, эркинлик берилген затладыла, дейди. Айтыргъа, Маликиде да, Абу Ханифадача, намазны тышындан затланы, сеждеде, фарызда затда дуала окъутмайла ала да. Амма нафилада окъутхан этелле дуала, сеждеде, неда къалгъан, къунутда затда, сёз ючюн. Ючюнчюсю, дейди, الثالث يفعلها في الفريضة والنافلة وهو الصحيح. Ючюнчюсю, дейди, фарызда да, нафилада да этилинеди, дейди. Олду, дейди, тюзю, нек десенг, Файгъамбар алейхиссалату уассаламдан келеди хадис, дейди. وضع يده اليمنى على اليسرى من حديث وائل بن حجر. Уаил ибн Хаджардан хадис келеди. Файгъамбар алейхиссалату уассалам намазгъа сюелген сагъатда онг къолун сол къолуну юсюне салгъан этеди, дейди. وقال ابن المنذر وبه قال مالك وأحمد وإسحاق. Ибн Мунзир айтады, дейди. Былай айтхан, дейди, имам Малик да, имам Ахмад да, Исхакъ да, дейди. وحكي ذلك عن الشافعي, Шафииде да келеди. واستحب ذلك أصحاب الرأي. Асхабу рраи деген сагъатда, Къуртубийни сейирлигинден бири, асхабу рраи не затды ол, сёз ючюн? Мнениясы болгъанла. Мнениясы болгъанла, мнениягъа опираться этгенле, дейди. Асхабу рраи десе, в основном Абу Ханифагъа айтады. Сёз ючюн. Мнениягъа опираться этгенле десе, в основном, хаман айтыргъа айтады да, имам Малик алай айтхан, Шафии алай айтхан дей келеди да, сора, وقال أصحاب الرأي десе, имам Абу Ханифа деб атын айтыб къоймайды, Абу Ханифа деб адамла барла, сёз ючюн, Абу Юсуф барды, Мухаммад барды, сёз ючюн. وأصحاب الرأي деген сагъатда Абу Ханифа мазхабына аудуруб къояды муну барысын. Сора айтады, муну фарз этген дейди. Муну Малики да, Ахмад да, Исхакъ да, Шафии да, амма Абу Ханифа мустахабды деб алай айтады дейди. ورأت جماعة إرسال اليد ممن روينا ذلك عنه ابن المنذر والحسن البصري وإبراهيم النخعي. И джамагъат дейди кёбюсю, муну, бу барды, яни динде да алай айталла, алай этерге керек дейди. Ала кимле десенг, Ибн Мунзир, Хасан Басри, Ибрахим Нахаи, была айталла дейди аны. Алай тохтайыкъ, сора Аллах айтса, келир дерсде муну продолжать этербиз. Дерс ашхамдан сора, джашла. Evet, Аллах айтса, келир дерсде мындан арысын алырбыз. Ол къол байлагъанны юсюнден, къолун къайры салыргъа керек болгъанны юсюнден, Аллах айтса, далиллени келтирирбиз барысын да, иншаллах. Аллах буюрса. وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وآخر دعوانا الحمد لله.